Короче, опять-таки, ну, бочкала ултыра ул. Альберт менән икәүләшеп. Мы две торчащие и кричащие головы. Ана Альберт ултыра. Короче, нас тут замуровали. Вообще, дуҫтар, вообще прикольная была штука. Кедровая бочка. Рыбный суп. Бешергәндәр ҡыҙҙар. Вообще прикольненький ғына супчик рыбный. Мин уже бер тарелканы ашап бөттөм, хәҙер икенсеһен ашайым. Альберт, һиңә оҡшаймы шундай рыбный супчик? Вообще прикольный ғына супчик бына. Рыбный. Обычно мин әйтәм бит, балыҡ яратмайым. Но был суп прикольный вообще. Короче, бына, дуҫтар, ҡарағыҙ, нимәле тәмле генә картофельный пюре килтерҙеләр, подлив менән. Беҙ ашты ашап бөттөк. Альберт, һин нимә заказ иттең? Альберт тоже картофельный пюре, уныҡы балыҡ менән. Әйтәм бит, дуҫтар, бында киләләр менән ошондай меню. Бына и шул меню менән үҙеңә һайлайһың инде. Можешь гречка заказать, можешь картофельный пюре. Кстати, и еще бөгөн бирҙеләр мандаринчики. Сәләм, ҡыҙҙар. Сәләм бөтәгеҙгә. Шуны оҡшанымы һеҙгә? Оҡшаны, килеп тороп ныҡ итеп оҡшаны. Хәҙер ни, ҡайтырға сығабыҙ. Һәйбәт һеҙгә эшләргә, уңыштар эшегеҙҙә, бик тәмле бешерәһегеҙ, беҙ оҡшаны. Короче, бында шул хәтлем рәхәт, көнө төнө массаж эшләтеп, ванналарҙа ятып, әҙер тәмле тамаҡты ашап, һимереп белән, һимереп тик ятаһың. Ныҡ рәхәт һеҙҙә. Алла бирһә, тағын йәйгеһен килермен. Һеҙгә бөтәгеҙгә лә, ҡыҙҙар, ҙур рәхмәт. Короче, дуҫтар, бына миңә санаторский күстәнәс бирҙе. Әлфиә. Ҡайҙа күстәнәсте бында нимәкәй ҡара пакетҡа үтә күренмәһен тип. Әллә нимәкәй һалып ҡуйғандар бында. Бына дуҫтар, ҡарағыҙ, нимәндәй күстәнәс миңә Әлфиә әҙерләгән. Домашний тип бөтөн әйберҙе. Дуҫтар, бына күстәнәскә икмәк, ҡарағыҙ. Был, короче, какой-то бер набор тип атала. Ике яҡтан былар, уртаһында былар килеп сыҡты. Беҙ, короче, дуҫтар, бына Альберт менән икәүләшеп китеп барабыҙ. Подводный массажға. Ҡарағыҙ, Альбертҡа нисек халат килешә. Күрәһегеҙме? Бына доктор. Такой смешной ты, Альбертик. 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 Бына ҡарағыҙ, ул таптай бер ванна, как раз таки Альбертҡа под размер әҙерләп ҡуйғандар. Хәҙер ана Альберт шул ванна эсенә төшөп ята. Бында эшләйҙәр, нимә эшләйҙәр бында? Подводный душ, массаж. Ага. Короче, массаж һиңә хәҙер эшләйҙәр под водой. Һеҙ нимә минең ирҙе бешерергә уйланығыҙмы әллә? Короче, дуҫтар, бында ни, Осинский ҡыҙҙар Альбертты бешерергә решили. Нисек водичка. Хәҙер һиңә буду делать массаж. Ана шланг менән. Шланг менән хәҙер массаж эшләйҙәр һиңә. Ҡарағыҙ әле, весь ҡарап тора. Весь бөтәһе лә ҡарап тороп Альбертты массаж эшләйҙәр. О, ни, Альберт ато Давление, вот вы видите, делается массаж, она вот очень хорошо помогает мигренным. Короче, ул очень хорошо помогает нейҙән. Ҡарағыҙ әле, дуҫтар. Альберт бында балдеет, блин. Деловая колбаса. Короче, дуҫтар, мине бөгөн ҡайтҡанды белгәндәр ҙә үтә. Бына ҡыҙҙар миңә бүләк әҙерләп ҡуйған, представляете ме? Ҡарағыҙ әле. Ох Асы. ты. Бына бында тоже 10-й корпус эләккән. Ә. Бында магниты тоже 10-й. Ой, рәхмәт, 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 ҡыҙҙар. Ҡарағыҙ әле, нимәндәй бүләк миңә подарить на память. Кстати, ошо ванналарҙа ултырып, минең әсәйем, ҡулындағы усында псориазы бар ине. Ә юҡ, какой псориаз, нимәлә ул? Экзема бар ине. Шул экземаһын бөтөрҙө, представляете ме? Ошонда, ошо ванналарҙа именно ултырып. Ә бер ерҙә лә бөтөрә алмай ине. Нимәндәй генә мазьдар мазать итмәй ине. Врачтар какой-то мазьдар прописать иткәндәр. Улар ҙа ярҙам итмәне. Только бына ошо ванналарҙа ултырып, бөтөрҙө. Ике ҡулында ине. Хәҙер юҡ. Вот. Так что кемдең экземалары бар, килегеҙ. Но минең бына прыщтарымды почему-то бөтөрмәне, ҡара. Ошо тип ятаһығыҙ ҙа ваннала, рәхәтләнеп тороп. Һыу күрәһегеҙме, как будто бысраҡ бит. А может, бысраҡтыр, кем белә. Шаяртам, дуҫтар. Просто был минеральный һыу үҙе шулай төҫтә. Ул ер аҫтынан шулай тоҙло, шундай төҫтә сыға һыу. Ышанып ҡуймағыҙ, бысраҡ тип уйлап ҡуймағыҙ. Хәҙер, короче, будут делать орошение головы. Ул вообще нимә икәнен мин белмәйем. Конечно же, ҡурҡыныс. Вдруг минең башымды орошать тип ҡуялар. Күсеңде сисергә ҡуштылар. Хәҙер будут делать орошение головы. Уже итеп ултыраһың да. Потом что делают? Вот так, да? Ага. Ага, прижимаюсь. Ага. 3 часа голову не мойте, вода минеральная. 3 сәғәт, короче, башты йыуырға ярамай. Я вообще по неделям голову не мою. Минеральный һыу менән, короче, башты әллә нимәкәй эшләтәләр. Был типа не, массаж головы, да? Это массаж головы, да? Массаж головы. А что они написали массаж головы? А, орошение какое-то. Не знаю. Это, короче, дуҫтар, орошение головы түгел, был массаж головы. Минеральный һыу менән эшләйҙәр, представляете ме? И 3 сәғәт башты йыуырға ярамай шунан һуң. Ох, рәхәт. Ҡыҙҙар, все, давайте пока, мин ҡайтып китәм. Оста нимә перчатка кейеп ултырған? Вот, а? Эй, короче, дуҫтар, бында вообще ужесточение. Ҡыҙҙар ана бахырҙар даже перчатка кейеп ултырып алғандар. Теге силиконовый. 4 көн ял иттек, рәхәтләнеп тороп, әҙерҙе ашап, лечение алып, массаждар ғына эшләтеп, короче говоря, даже һимерҙек, блин, даже. И ҡайтырға сыҡтыҡ. Алла бирһә, бер 3-4 сәғәттән ҡайтып етәбеҙ инде. Вообще санаторий ныҡ оҡшаны. Бында эшләгән кешеләр вообще бына ошондай ҡыҙҙар һәм егеттәр. О, и бындағы природа вообще просто я не могу. Какая красота. Yaktı yaktı gündür yürür vakti gündür yaktı yaktı gündür yürür vakti gündür. Бер-ике көн массажға йөрөнө әле. До такой степени бының арҡаһы ауыртҡан. Массаж теге шулай итеп ныҡ итеп эшләнә тип уйламаған был. Бер көн барҙы ла массажға. Все, мин башҡа массажға бармайым. Миңә ауыртып эшләнеләр. Мин әйтәм, һуң миңә лә ауырта, мин әйтәм, ни, түҙер кәрәк әҙерәк тием бит инде. Юҡ, һиңә ти нормально эшләгәндәр, ә миңә специально ауырттырып эшләнеләр ти. Шунан хәҙер, короче, был китте бит инде душ Шаркоға. Душ Шаркоға барҙы. Все, мин башҡа душ Шаркоға бармайым. Миңә ауырттырып эшләнеләр, весь эсемде ауырттырҙылар ти. Ай, ҡыҙыҡ та инде. Шунан нимәгә эше бар тигән? Бармайым тигән. Эй, шунан һуң эше, короче, массаж ногҡа барҙы был. Массаж ногҡа барҙы ла бит инде 2 көн йөрөнө. Все, мин башҡа массаж ногҡа йөрөмәйем. Минең аяғымды ауырттырҙылар. Короче, был вообще мужик оказывается. Короче, дуҫтар, беҙ наконец-то ҡайтып еттек. Бөгөн минең подружканың вообще-то тыуған көнө. Минең күршенең һәм подружканың. Шуға сразу же, сходу же сәскә алырға булдым. Тик. Һаумыһығыҙ? Хәлдәрегеҙ нисек? Әйбәт. Был һеҙҙә сәскә һаталар тиҙәр ине. Бына шуға миңә сәскә кәрәк. Күршенең тыуған көнө. Да, приходите, давайте выберем. Вот хәҙер сәскә һайлайыҡ. У нас самые прекрасные цветы здесь. Һеҙҙә что-то выбор бәләкәй дә. Ну, кешеләр килә, ну, цветы уходят еще. Покупают цветы. Күберәк надо завозить на Да, выходные. стараемся, по крайней мере, да, стараемся. Һеҙ беҙҙең урамдан шикелле. Да, да, соседи ваши. Оказывается, был егет вообще беҙҙең күрше егете. Исемегеҙ кем? Ильяс. Ильяс? А я... Ильяс. Ильяс кәләш алғанмы? А, юҡ әле, ну, в будущем. Ай, уже йөрөгән ҡыҙың бармы? А, йөрөгән ҡыҙым. Блин, ҡыҙҙар, бына что-то бөтөн егеттәр не холостые, уже все занятые, почему-то. Уже ҡасандан бире холостой егетте таба алмайым. Һеҙҙең өсөн тырышам, ҡыҙҙар, һеҙҙең өсөн. А то бынау букет миңә яраймы алырға? Ярай, конечно, обязательно. Да, мы для клиентов. Здравствуйте. А то бына букетты алабыҙ ҙа ҡуябыҙ. Өт, Альберт. Бына как раз букет әҙерләп яталар. Ҡара бынау. Матур да инде. Хаҡын хәҙер әйтәбеҙ. Бушҡа бир, күрше, күрше хаҡына. Был беҙҙең күрше бит, оказывается. Моя мама ваш, как это правильно сказать, поклонница или как это? Подписчик. Подписчица, да. Е. Ну, мне мама рассказывала. Бына уның әсәһе оказывается мине ҡарай. Шуның өсөн букетты миңә бесплатно бирә. Саятым. Минең әсәйем наверняка будет смотреть вот это. Привет, әсәйгә. Бына букет алабыҙ ҙа китәбеҙ. Вот. Очень позитивный человек. Рәхмәт. Гөлсәсәк, минең исемем Гөлсәсәк түгел ти, ә Гөлсәсәк ти. Шуның өсөн Гөлсәсәккә сәсәктәр алдым. Короче, дуҫтарым, мин киттем бына күршене тыуған көнө менән ҡотларға. Бына бүләктәремде алдым да и китеп барам. Башыма ла кеймәй. Альберт Мазали уже минән алда һыпырттылар. Ә мин эш менән булып ҡалдым инде. Бында какой-то машина килгән. Блин. Иде күте, юҡ аяҡ ҡайҙа төшөп. Сәләм. Эй, бына шөт ҡоламаным, блин. Һуңдап йөрөйөм инде. Һаумыһығыҙ? Привет. Һаумыһығыҙ? Сәләм бөтәгеҙгә лә. Сәләм, сәләм. Сәләм. Уже ултырҙығыҙмы? Телефон беләнме? Тыуған көнөм менән. Гөлсәсәк. Бына һиңә сәсәктәр һәм бүләк. Спасибо большое, рәхмәт. Бында уже ҡунаҡтар килгән. Спасибо. Вовсю байрам итәләр. С днем рождения тебя. Желаю счастья, здоровья. Короче, дуҫтар, беҙ бында с корабля на бал бит инде. Бында бына маҙ килеп шашлык жартып яталар мужиктар. Ҡарағыҙ, бындай тәмле генә шашлычок. Ох ты, румяный ғына. Бына хозяин шашлыка Азат. Азат, минең подписчиктарға сәләм әйт әле, зинһар. Сәләм, сәләм. Азат беҙҙең гармонист, гитарист, диджей. Бөгөн уйнайбыҙмы гармунда, Азат? Гармунда будем? Ай, Алла бирһә. Будет гармошка. Так что көтөгөҙ концерт, дуҫтар. Еще Азат миңә үҙенең шапкаһын подарит. Нисек, матурмы? Ҡара, көлә, әлбиттә. Азатҡа һыймай ти. Эйе, Азат. Ох, сейчас будем кушать вкусный шашлычок. Я не понял, это что, тышҡа сыҡмайҙы, что ли? Анда мужиктар көтәләр. Пускай помогай шашлыки жарить ти. Мин нимә уже сәй заварить башланым, беҙ ҡайтырға тиһең, что ли? Ҡайтабыҙ скоро беҙ. Ҡайтабыҙ, что ли? Конечно. Никакой ҡайтыу. Эй. Короче, дуҫтар, бына беҙҙең күршеләрҙә бит настоящий дискотека үткәрергә була. Сөнки уларҙың, ҡарағыҙ, ниндәй бандураһы бар. Какой-то бер аппарат бына ошондай, ҡарағыҙ. Вообще капец мощный. Үҙенең светомузыкаһы бар, представляете ме? Нимә тип атала ул, мин белмәйем. Колонка микән? Короче, бандура. Come to decide that the things that I tried were in my life is to get high on. When I sit alone, come get a little alone, but I need more than myself. This